Онлайн еицәажәараҿ модераторс дыҟан Шәачатәи арҵаратә центр «Сириус» анапхгаҩы Елена Шмелиова. Лара дазааҭгылеит ацентр апрограммақәа русушьа, иазгәалҭеит уаҟа аҵара арҿиаратә, азанааҭтә уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ишхарҭәаау. Конечно же, на примере федеральной территории «Сириус» мы можем увидеть, как школьный фактически проект, педагогический проект формирует вокруг себя ту социальную инфраструктуру, среду, программы, благодаря которым всё больше и больше жителей Российской Федерации, а также гостей и партнёров могут приехать и осваивать те программы, которые мы здесь предлагаем. Если говорить про количественные показатели, они очень значимые. 52 тысячи школьников отучилось на наших программах, но если мы говорим про Всероссийскую олимпиаду школьников и «Сириус-курсы», то это уже миллионы школьников. У нас много сделано, но я уверена, что мы вместе сможем сделать ещё больше. И в этом плане мы хотели бы пригласить делегацию каждой из стран-участниц сегодняшнего совещания к нам в «Сириус». Аахыҵ Уаԥстәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Натали Гасиева дазааҭгылеит рреспубликаҿы абызшәақәа рҵара шымҩаԥысуа, уи аҵаратә системаҿы иааннакыло аҭыԥ. Лара аҿар рырҿиаратә лшарақәа рырҿиаратәы лҳәеит. У нас в республике действует билингвальная образовательная программа. Она авторская, разработана научными сотрудниками нашей республики. То есть есть какой-то опыт определённый, безусловно. И мы стараемся, чтобы уже в детском саду дети на двух государственных языках могли не просто изъясняться, но вести образование на русском и осетинском языках. Тоже хотели бы направить к вам наших воспитателей, руководителей дошкольными образовательными учреждениями для обмена опытом. Урыстәыла, Донецк, Таџьикисҭан уҳәа атәылақәа рҵара министрцәа злахәыз онлайн аицәажәараҿы ажәахә ҟаиҵеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Реализуем программу, благодаря руководству России, лично вас, Сергей Сергеевич, проект обеспечения учебниками российского издания, да, для школ Республики Абхазия. А также мы надеемся, благодаря вашей также поддержке, к сентябрю этого года успеть и завезти учебники для 8-11 классов. Также хочу выразить благодарность, пользуясь случаем, Елена Владимировна, вам за то, что наши студенты уже обучаются в колледже «Сириуса», в IT-колледже. Первые шесть человек поступили в прошлом году. Я совсем недавно ездил к ним, общался, получил только положительные отзывы. Вот, и надеюсь на то, что мы сможем поднимать планку уровня, да, образования в сфере IT-технологий у нас в школах. Этим мы уже занимаемся, чтобы освоить, да, на достойном уровне ту программу, которую вы даёте детям уже на территории «Сириуса». Аминистр иазгәеиҭеит, апандемиа аамҭазы аҵара асистемаҿы азнеишьа ҿыцқәа шалагалаз, убас онлайн аформат ахархәара шаиуз, аԥсуа бызшәа аҿиаразгьы ареспубликатә диктантқәа хԥа шымҩаԥгаз, жәларбжьаратәи онлайн-конференциа аԥеиԥшгьы хынтә ишымҩаԥысыз. Инал Габлиа иҳәеит, иааидкыланы иахьазы Аԥсны иахьаҵанакуа хәатам класск шаарту. Онлайн аицәажәараҿы иазгәаҭан, ԥхынҷкәын мзазы аҵаратә центр «Сириус» аҿы жәларбжьаратәи афорум аиҿкаара шазгәаҭоу. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.